Amasan tabang phat pha pha na eipeh uva, chule Impact TV Chipin Thei Talk Show banjom thei dinga eikoi uva Pathen thangvah in um hen. Chule viewers jouse, anchor keima Vahhoichong Haokip min lemna kahin pe uve. Tunia ina kihoulimpi ding u hi, koima dang jong hilou, Kuki Society a dinga first actor Pu H Jackie ahin, thudang seibe talouvin kihoulimna chu ana pan pai jing u hite. Kipa ume Pu, tuni naphat mantam tah te ho nahin podoh a, chulai a Impact TV te kihoulim dinga nahung jeh in, hung kalsong jeh in nachunga kipana sangtah kahin phong uve. Chule apatna penpen in, introduction, self introduction na chanchin thung thu ho na, chule, chuho hi abanban a mipite het dinga nahin seipeh thei ding u ham? Kamin ahile, H Haopu Khongsai jong akiti in. Kamin tah chu ahile, Henneihao ahin. Chule film langa chu ahile, H Jackie Khongsai ahin. Kapa min chu ahile, Reverend Helthang ahin na. Kanu min chu ahile, Tingkhothem ahin. Hiche chu keima, Joljam a tutuin Joljam haosapu jong kahin na. Kei hiche chu Churachandpur, Joljam Churachandpur a um kahi. CCpur a, Churachandpur a Joljam haosapu jong nahi na tua hi. Kipa um mama jeng in na. Ahile Pu chi, nangin film nahin tho masat pen hi na, ipi film ham chule, na film tho masat pen journey chu neiseipeh thei ding u ham, abei chom lam tah a. Film tho masat pen chu ahile, Sangha Kile. Sangha Kile. The first Kuki video film ti in ana kisem in na. Sangha Kile ahin. Hiche Sangha Kile kana tho hin, actor in kapang in na. Main actor a na. Main actor a kapan. Chule achapa jong kapan kit double role a kakichep ahin na. A Sangha pen a jong chu kajao kit ahin. Hiche chu 1987 March ham April kahe chen jet tapon na. Lighthouse a chu release kana bol uvin. Hiche chu kana tho masat pen. Eimi film lah a chu masat pen ana hi. Kipa mama jeng in, 1987 lang peh ahi ta na. Oh, ahile hiche hi, nahung tip mu ham, ahilou le nangho, nakihetpi ho, nangho kikah lah a nakihouto uva, hiti chu natho jing u ham, ahilou le, hiti producer ho na, director ho in nahung tip mu uva natho u ham ahile Pu chi. Aum talou, tuhin Israel a, ama um ta hin na, Israel a, Pu Jonathan Touthang in na. Ama hin, cinema story hi ana jih ana. Tho got le mi tamtah ana tep lele. Hiche chu kei hi hung tep phat na chu ken jong kaga che a, ama chu toh kaga kimuto le. Hiche hi ibol ding in pha kasan nang jong nei noppi in ana tin. Hiche chu ken jong kagel in. Acha cinema ga tho jeng ding chu, nom kisa behseh lou na. Ilunggel a chu. Hijongle, min eitep ma hile. Inam a dinga le, iti seida. Mipi vevet thei dinga ga tho a. Mi tep a kaum le kakiphatsah kit nom pon na. Hiche chu amasapen toh ana hi jeh chun na. Kana nom in ama chun kana tho ahi. Kana tho lai uva chun aman sponsor ding sum le pai jong chu lut ji ahi na. Hiche chun sum le pai, alut di dan ho chu kasei uva ahile. Producer di chu koi kipansah dem ti ho chu kagel khom uvin. Aman, hiche a kona chu Teising Haosapu Thongam ama jong um ta hi in na. Ama chun producer nabolpeh nge ati in. Aman sum le pai eipodoh peh uva kana bol ahi. Hiche chu kana bol dan ahi. Kipa mama jing in, chanvo phat a, chanvo ahoi pen nachan jing ahi in na tile. Eiho society a dinga first actor nahi in na. Hiche ho hi, Pathen phattheibohna jal jong ahi in na. Ahile, Hepu chi, tho ding natiu hi, nahung film tho masanga chu kijilna te ho na, nanei uvam ahilou le, ti chu direct nga natho jing uva, amun a apet pet na chu nakihil tho jing u ham? Ana kiging masa lou kihi a chu na. Apet na chu kajil tho a, jan le kajil ji uva na. Jan a kajil uva, hiche chu sun a chu katho kit jiu na. Hita chu kana bol u. Kijil masa jong hilou na. Aman story neipa chun hoitah a director pa chun a, abol dungjuia chu na. Athang hoi behseh jong eibolsah got le kada kit ji na. Hiche ho chu mi vet ding na le, kei a dingin, kahinkho chu min eivet nom lou ding ahi in ti chu kana gel in na. Pathen a taona ho jong kana mang in. A cinema jong chu tao, kalup kon jong le taona kana mang ji in na. Hitabanga chu kana bol u ana hi. Jil vang kakijil thu jeng ati di dan chu. Kipa mama jing in, Pathen sangpuma nangin jong nana tho ahi in na. Ahile, hiche film hi na pu, alha alut nam ahilou le, hapta ijat tabang nasuhlut uvam nahet nalai am? Nahet nalai ahile naseipeh u. Lha vang chu lut thim ma, akum a vang chu hilou in na. Akum a hilou, alha vang chu lutna. Kapatnau jong chu kahechen jeng tapon na. Lha khat lha ni vang chu lutna chu kana sem sung uva hi na. Kipa um in na, Sangha Kile chu na, na film tho hi. Ahile hiche Sangha Kile hi natho chai, hiche chai a hi adang jong natho am ahilou le, hiche bouseh chu hi jeng hitam pu? Adang tho ding jong chu kana tup hi ana. Khat akitho ahile, inunga hung di ho chun abana kisut jom talou ding ham ti kahi in. Ahile Meitei film khat tho ding in kou un na. Hiche a vang chu kaga che in. Interview kaga bol in. Eila uvin na. Hiche a chu, Meitei film chu khat tho ding ti chu lunggel kana nei in. Eimi a chu tho kit ding chu kati lou na. Khat akitho le aban, lampi sat dan a chu kakigel a na. Eimi film chu tho jom ding jong kati deh lou. Eitep uva jong kana nop kit talou na. Meitei a vang chu kana tho gon. Jongle, alem louna khat ana um jeh a chu, katho da kit ahi in na. Chuvang chu kalungtup khat kana bol lou khat ahi. Oh. Kipa um mama jing in na, hepa. Apa mai lheh jing in, namel jong hi tulai a khangdong mi tamtah in jong apha lou lai ahi in. Ahile, tua, apa role ti ding ham na, hiche ho ahilou le, side role a dinga mi in natepna ho um am, natho kha um am? Tilai jong chu eina tem un na. Kana nom poi. Oh. Hichu aban bol be be ding chu kanom poi kana tin na. Ahinla tulanga hi, jong tep kit u le, kagel le, abul a na kipan a na. Apa a pang dinga chu jong tep kit u le, Calvin in jong tem in, nasatah in jong tep le. Kana nom kit tan. Oh. Kou kit thei lou. Chu apa in, anunga apa in kapang in na. Chule anunga chun hile, ipi ta, Lungtup Molso. A jong chu agollhang papa a eipansah kit na. Hiteni chu apa kapanna hi. Kou kit thei lou toh Lungtup Molso na. Chuteni film ken jong kave kha in film nom tah ahi in, a viewers ho ave lou lai um kha hile ana ve u vin lang tunia ikihoulimpi u hi. Nungah nu toh pasal papa a pang cheh cheh na le. Ina vetpi ding uvin kahin tem uve. Chule na pu, kasei dinga tulai a acting bol film langa kipe ho hi nang gel dan a na, nangma gel dan a acting lang hi avat uve nati em ahilou le, apha nai nati em, nangma lunggel dan a neiseipeh uvo. Acting hi tulai hi mi acting jong athem in na. Ken kadei khat chu acting chu ithem uve. Lasah lam hin lang ipi hijongle ibol u ahi in. Hijongle avat khat chu ana um tobang khat in kamu in na. Ajeh chu iti sei da, cinema itho ding jongle, ipi ham, eima nop thu a kibol lou chu la na. Tua hi cinema sem ho, acting bol ho in, ama deidan dan a bol dan a kamu in na. Hiche chu hilou a, direction eipe te deidan a hoitah a chepi a na bol ding. Eima dei behseh chu hilou ding a na. Eima dei ithemna jong chu pohdoh tho ding chu pha kasa in. Tulai hi chu athem mo hi kichuang chu kati poi. Kapahcha tho ve. Hijongle, iti sei da, kijopmatna mi, inkoteu Meitei ho tho ho banga khu na, amahon hoitah a bol uva, jilna jong anei uva, hita chu abol u hin. Hitabang khat a chu eiho jong kibol le, inop nop ma bol ding hilou in na, ibol le, kadei e. Kipa mama jing e, adih ahi e na. Eima thepna jong chu pudoh ding ahi vanga, director te ho thusei jong ngai ding na ti. Ani nia hung kivop teng le chun hoi cheh ding ahi na, adih mama jing kipa um e pu, na suggestion te ho chu. Ahile, nangma gel dan a hi, hiche film industry langa hi ipi ti kibol le hin lhinsona a inei thei ding ahi tia hi na gel am? Hiche film lama hi kilhinso theina dinga vang chu, amasapen a vang chu, lamkai pha nei ngai a na. Chule company film sem ding ho chun, ijat mi, Kuki society sunga jong chu na. Ipi ham khat amaho toh kijoin khom a itoh lou le, ima lon lon a ibol phat le kitoh lou te chun, koiman jong eivetpi nom lou ahi na. Hoitah a chu ahi ding dol tah a chu ibol ahile. Hiche mihon jong thanoppi na. Tua hi chu ken khat kabol, khat in khat kabol, akidemto dan a i um jong chu kadei poi na. Tua hi kapachat pen khat vang chu ipu ipi ta, Lamgin na. Pu Lamgin. Pu Lamgin in abol a, hoitah a chepi ho hi na, kapachat na. Hitabang a lunglutna nei hon, eipui hoi uva, eihon jong atolson hitin na, kithukhat tah in panlau hitin. Chifida jong ana phun uvin na. Tua hi Kufuda kiti ha. Hichepa bang hi, hoitah in support hitin na, hiche noiya chun um leu hen. Mi gel a jong na. Hung pha ding ahi in. Hiche a kona chu kihil theina jat chom chom, i nampi uva dinga jong na, aphalou ho bang chu bol phat thei chu na. Min avetna kisem phat den thei, ti ho bang um thei chu na. Hiche jong chu cinema hi vetna hile, kisem phatna thei tamtah aum in. Kei chu, Hindi film a, Phool Aur Patthar kiti khat ana um in na. Dharmendra toh Amitabh Bachchan ana tho in. Hiche bang chu kana vetna chu meithai khutdoh a um ho aluset u. Amani la gucha gunda hiu na. Hitabang ho a ave hon jong kisem phat theina dinga chu i nam sunga dinga chu na. Hoitah in tho leu hen. Hiche chu min jong phatchompi intin, atho dinga jong, atho ho dinga jong na, lhinsona thei lampi chu hilou dem ti chu keiman kagel dan ho kaga sei hi. Adih mama jing e na pu. Inge hiche film ho hi, film iti vang a hi, ave ho hi, channam khat na hi influence ahi na. Hiche thusim hoitah ahi ahile chun. En jong kilkhouna a kimang jing ahi in, eima experience a dinga asei jong le na. Adih mama jing in. Ahile, pu tua hi, Meitei te hi gasei dinga na. Amaho hin, a society hi kisipdoh u ti thei jing ta chu ajeh chu. Apatna a sot lai a, a film tho lai uva, Meitei, thingnoi mi ho phatlou dan ana focus u le tua hi thingnoi mi ho phatlou jong um behseh talou. Chule, a film uva khu, tia lekha simna lang na, ti ho a focus u le, ti IAS hihen lang, IPS ti lekha them jong pung cheh cheh jing u ahi na. Hiche ma banga chu nangma gel dan a hi, eimi society a hi, ipi lang ki focus le, ta youth te ho na, ti khangdong te ho hi, machalna um thei ding ahi, tia hi na gel lam nangma gel dan. Kei gel dan a chu, tua hi, eihon, thingnoi mi ho jong. Tila chu hung kiphudoh tila chu na. Thingnoi mi bang chu i nam sepai hi chu. I nam sepai khat chu, kivet nom ahilou le kingailu hi chu na. Hichu amaho chun thingnoi ahung hi uva thalon put uva lampi ahung le, nei ve hi, mun chom ve ve. Ei dinsah uva. Ka kijot lhung tokah uva nei vet lou diu ti chu. I nam sepai hi ngal na. Hitabang chu dihlou chu na. Hiche ho bang chu kitho hen lang na. Chule haosa upa bang, minute 30 sunga an na honpi, ne honpi diu. Ahilou le haosa khat chu kikoudoh a, acha man pouva, na khouva acha na mat diu ti, ati na ho bang chu kibol hen lang. Chule apha khat kisem kit hen lang Pathen he na. Tulai a kapachan i thingnoi ho, akem kem uva hi, ipi ti dam kem ho jong kulset ho jong abol uvin na, seminar ho jong anei uvin. Pathen a la asa uvin. Kapachan na. Hiche lai thil umdan ho chu, ga kitho na phatlou dan chu na. Achuti jeh a chu kisamse. Nu le pa ten kisamse, haosa upa jong kisamse na. Amaho la kidou kit u. Hiche ho bang chu, i sapsetna pa chu, pah apoh uva pha thei lou na. Thinglhang mi tuchan a tam a tam simsen jong talou na. Hiche ho chu hoiya kon ham. Minu mipa asuhgenthei uva, by force a bol ngai lou chu. Athu a, eibol diu dan u chu kibol hen lang hiche ho bang jong chu. Kisemphatna, kinei theina dia, tua hung pang, apang dia um jongle na. Thingnoi chu hitobang a sem ding ahi. Pathen hetna sem ding ahi. Nu le pa jabol a sem ding ahi ti ho bang hi. Um thei hen lang hile. Kadei. Hiche ho bang chu cinema a tho ding na. Apha khat pa chu, hiche a kona chu, achaina vang chu, apha a jo ding na. Thingnoi jong chu, hita chu ibol a ahile, tila na kibol ho chu, adih lou ahi ti pa chu min ahin mudoh a na. Hiche a kona chu, mihon jong, alungset kit theina diu. I sapsetna jong chu, kinunglah kit thei talou ahin. Hijongle alham kit thei Pathen ahin na. Pathen koma taopeh kit na. Akitona diuva. Kei vang chu tila eivo jongleu na. Pathen koma i sapset uva ahile boi deu deu ding ahin. Eiho kigenthei ding ahin. Amaho phattheina ding hi vang iboh joh diu ahi ti, mitlhi pumpum a thilpeh hijongle kipe hi chu na, chop pumpum a kipe hi chu. Hiche ho tobang a chu kana gel in. Hichan gei a chu ana kibol in. Chule, kadei kit khat chu ahile, tho dinga kadei chu. MLA ho jong hi na. Eihon vote ikichoh u chu. Hiche ho bang hi kisem hen lang. Vote ikichoh tho jeh uva chu ahung kaidoh phat u le. Development fund ho bang chu, thinglhang a lut ding ho jong chu. Gel a chu, vote kichohna nana chu, eipeh lou jongle kilunghang thei lou hi khu na. Kilunghang jongle kithemmo kit chu, mipi kithemmo chu na. Mipi jong hin sum kilah da hen lang amaho kikaisah hen development, thinglhang a jong hi ache ding bang hin che hen lang na. Kho le veng a che ding bang hin che hen lang, lampi ho jong hi kisem hen lang. Amahon jong hiti chun, hiche ho bang hi kibol hen lang na. Ipeh lou ding dan, ipeh a aphat lou dan le. Ipeh jeh a chu eihon chanvo imu lou dan na. Akijoh dan hiu chu, hiche ho bang chu aphat lou dan ho. Focus kibol hen lang, hiche film chu, kitho hen lang na. Apha pa jong chu, abol pha mama pa jong chu, group khat kisem hen lang, hiche ho jong chu kisem hen lang. Chule khat kadei kit chu hou thu lama na. Hou thu lama jong sei kit ding. Igop khom thei ahile gop khom ding. Houbung chu, kihou thei lou u na. Reverend Pastor ho, upa ho jong hi. Mission chom chom ibol uva na. Kipun khom thei lou. Ahi chu, pulpit a pat a chu isei uva ahile, thingnoi ho chu, kipun khom lou, kikapto, taona jong kimang ji chu na. Taona amanpi ding chu, hou lamkai ho le, mission lamkai ho le, Pathen kahou e ti ho hi, kitoh thei lou a, thalchoi ho chu iti kioimo dam kati chu. Hiche ho bang chu film in kitho hen lang na. Achaina phat chule, hitabang a hi, hi ding ahi ti khat chu kibol hen lang le. Mi ho jong chun, avet phat u le, hitabang chu thilpha ahi ti chu amudoh uva ahile, kihinsona jong chu hung hithei ding. Ti chu kadei. Thugil tah ahi in na, Pu nahin sei ti ho hi, pai ding jong khatcha um poi, ahoi thei mama jing in, abeh a society tah tah, hou lam hi tah la, thingnoi mi lam hi tah tah, abona nahin sei ahi in na. Chu hi, keima gel dan in jong, director khat hin, chu hi aban ban in hin bol le vang chun, khantouna, eiho society sunga jong, khantouna hi chan ham khat na, chule kikhelna ti ho chan ham khat na ahin pudoh ding katahsan in na. Pathen in phattheina boh hen lang na, Pu. Ahile, Pu nang gel dan a hi na, film khat hin semdohna dinga hi ipi ti kigot ngai e nati am, ipi ipi angai e nati am, nangma lunggel dan nahin seipeh kit ding u ham? Film khat semdohna dinga hi sum le pai mong chu amasapen a ngai ji hi na. Sum le pai jong hin, sum le pai nei jong hin, mi, acting thiam jong ngai, lasa thiam jong ngai na. Chule tulai sei dinga chu, kung fu thiam jong ngai na. Iti sei da, dialogue thiam jong ngai na. Hiche ho chu ichom khom lou ahile chun na. Khat mai mai thiam a jong chu mi vet dinga nal kit lou ahin na. Hiche ho chu, hitia aning a kah a chu, mi jong hi, koiham Hicha chu kipansah le phante. Apan louna di hela ipansah le chun, mi vet ding jong kilom pon na. Acting them tahtah jong akium in, dialogue them tahtah jong akium. Toh them jong aum in na. Hiche ho tabanga chu kibol hen lang hile, hiche hung pha dem ti chu kagel. Kipa um mama jing. Ahile na pu, thepna jat chom chom angai e tina sei tai na. Ahile nang gel dan a hi, actor, actress dinga hi, amel hoi jo nadei em ahilou ahile, acting langa them ti dem, qualities nei jo nadei em. Hiche teni, hiche jo, nang choose ding hile, hiche jo na choose ding ham? Lekha jong mang chu them lou ahile, thil hithei lou ahi na. Tulai chu lekha them lou jong kium tapon na. School kai lou jong um tapon. Hi lampang chu ga ikhat dai tin. Acting them vang chu poimo ahi na. Ajeh chu kana ding muna kai jeng ding na. Ahilou le, kap thei lou ho vang chu bol thu thu ha a chu na. Mi company hoi len tahtah ho le abol thu a, amitlhi tui ding jong abol uva, jat jat na ei jong chu kibol ji chu. Lunggel a inei tah, atahtah dan a khu igel a kikap thei tho chu na. Ei jong chu kikap thei tho chu. Thu khat a chu na. Hiche acting chu them ngai ahi na. Nuina ding muna jong nui jeng theina ding jong chu angai in. Hiche acting vang chu apoimo pen in jong kagel in na. Chule acting keu chu hilou a, ama chu hithei vang hen lang le, la jong sa them lang, dialogue jong themkhat, Manipur film a sei dinga Abinau bang khu, aga sei min lunghang tah a aga sei jong le, aga donbutna ho khu na, athem ji chu na, hiche bang khu ivet le, kei chu kavet chim thei lou ji chu. Hitabang khat chu kanei in. Hichu acting them vang chu apoimo in. Chule dialogue jong them jong apoimo pen e ti chu apoimo pen dan a amasa pen a dinga chu kaga sei. Hei, kipa um in ahile pu nangin, amel lang sanga hi acting lang jo them ahilou le, thepna jat jat nei jo hi, na choose jo, na prefer jo tina ding dan chu na hile. Amel chu jong chu poimo na chu. Jong le film a pang ding khat chu amel jong kilom chu hi tho di ana. Sanga chu acting them khat chu hile kivet nom chu na. Amel jong chu la, actor a ga pang thei ding, actress a pang ding chu la, akilom ding lou jong chu kipansah ding lou ding ahi a chu na. Chu chu. Kipa um mama jing in na pu. Ahile, Abinau jong nahin sei tan, ahile, khat ga dong leng. Eiho, Manipur sunga actress ho lah lah dinga hi nangin koi navet nom pen am? Meitei hi tahtah, eimi hi tahtah, koi khu navet nom pen am, nangma gel dan, nangma deisah dan a? Kei vet nom pen chu numei lah ahile, Abinau chu hi. Abinau. Pasal la ngai le Kaiku kavet nom kit in na. Kaiku toh Abinau. Ani ni hena, athem chi ahi hena, nai ken jong kadei mama jing ahin, ama teni heni ni hena, hena. Kipa um mama jing in na he pu, ikihoulimnau hung sot thim tan, chomkhat break ana lau hite na. Ikihoulimna iban jom u toh kilhon in, tuhin chomkhat break ana lau hite. Khuihi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khuiju thengsel a kon kisem ahi. Khuihi, Taste the Heart of Manipur. Break chomkhat ina la u toh kilhon in tuin kihoulimna nomtah chu ana ban chom pei u hite. Kipa um in na he pu, kihoulimna te ho ban chom kit ta hitin. Ahile, tua kahin doh ding hi, eiho, eimi sunga nangin film nahin tho jou a pat na hi na. Eimi sunga film ho hi koi koi tho hi hoi nasa am ahilou le nop nasa am themkhat nahin seipeh thei ding u ham? Hoi kasa tile hin ahoilou jong chu um tho nan tin, atamjo chu hoi jong chu hoi in na. Hoi kasa, abol dan jong hoi kasa ahi Pu Letthang in na. Abol ho film ho hi na. Thil toh akitoh chet chet thei dan khat khun kamu in na. Ama hi tu hin jong hin KOFIDA president jong atoh in na. Ama bol ho hi vang chu, iti sei da, demna ding kahepoi na. Ama, adang ho chu apha mong mong poi kati na jong ahi deh pon na. Min abol thei cheh a hin bol ahin na. Kapahcha e, hijongle, Pu Letthang in abol ho hi na. Ahi ding dol tah a, avetna mun tina thil umdan ho ahin vetna ahin bol ho, ivet le, vet nom nom jong um kasa in na. Tu lhabul lhamasa jong chun, S Nabil a training seminar ho jong anei uvin na. Kei jong kaga pang in eikouvin. Hiche a chu kaga pang in. Chule S Nabil haosapa jong chun, film city mun ding ho jong ana pe in na. Ama jong, S Nabil haosapa jong nasatah in kapahchan. Ken jong hitabang gam chu agam mang deu khat a, ana um ta hen lang le. Ken jong ama pe masanga jong chu pe ding kanom in na. Hijongle, kei chu avangse kahi tan, agam chu ana kinei lou diu ahi in na. Ama ana pe khu kakipapi dan dan chu na. Hitabanga, inam diuva film ho dinga, lunglutna ana nei pa jong khu, ama jong khu kapahcha in na. Pathen in phatthei boh in tin, gam le go, hitabang ana nei khu. Pu Letthang jong hin, a team ho toh na, nasatah in pan ala uvin, hiche lampang hin. Tunung jongle, asanga hoi jo cheh ding, itosot diuvin kadei e, ama hi. Film langa hi na. Kipa mama jing in. Eiho jong ikhangtou lheh tauvin Film City jong inei u ahi tan na, che khantouna khat le Pathen phattheibohna khat ahi in na, kipa um lheh jing in. Ahile, film thu ihung kihoulim lhon in na, tuin, Pu nang, joljam haosapu nahi toh kilhon in, haosa lang thu hi chomkhat kihoulimna ana nei hiten na. Ahile, nang gel dan a hi, mi in einuisat dan u hi na, einuisat tile discrimination chu um ahi in na, tu society sung uva hi. Ipi jeh hinte nati am, khuchaga ho seilou hi la, haosa sunga hi na, haosa sunga hi, haosa ho mopohna ti ding ham chule lhahsamna hi ipi hinte nati am, Pu nang gel dan a nei seipeh uvo. Sao vin na. Mi nei nuisat nau vang hi chu, athengsel a sei dinga chu, amasapen a hi, Pathen ihet lou jeh u kati nom in. Ajeh chu Pathen ihet lou nati, mi nei ti mai thei in tin na. Pathen hi leu hen, Pathen eilungset diu ahi na. Pathen lunghanna hi eiho chunga hi chu eidem ti jong chu kagel in na. Ajeh chu ibola chu Pathen lunghanna chu ibola chu dem. Pathen lunghanna chu lou ahile, eiho hi ibola ikitoh thei lou ham na. Ikitoh lou jeh uva chu mi nei nuisat ahi ti kalah in na. Mi kitoh te chu Pathen jong phatthei aboh in. Chujongle, mi kitoh te chu, koima nuisat ngai lou chu. Insung khat a pa khat in ahin achate kitoh dil a um jong, hiche insung te jong chu kinuisat thei lou chu. Chutile nam khat nuisatna a kium kiti chu Pathen lunghanna hi ichunga chu hidem. Ikitoh thei lou nau pa hi na. Ale ikitoh nom lou jeh u hem. Kitoh leu hen. Mi nei nuisat ponte ti chu, mi nuisatna lampang a chu na. Mi ngoh pou tin. Tukhun min thil khat hon bol jongle, mi ngoh kit u chu na. Eima kingohna umlou chu. Eiho hi Pathen heu tin, Pathen lungsetna chang leu hen na. Kitohna ho jong chu um in tin, ingaithem lou pa jong chu kingaithem in tin. Na melmate phatthei boh in ti chu na. Pathen chun. I melmateu phatthei boh tah sanga chu i penpi u nau jong kitoh lou hi u na. Hiche chu hoilai a chu mi nuisat i chan lou le koin ba eija diu ham ti chu ka sei nom hi na. Ka gel dan jong ahi. Api pen a vang chu Pathen hetna, Pathen koma hi. Israel te jong Pathen koma atao uva, akineosah uva, atao phat le Pathen in amaho chu asem kit ji ahi na. Hitabanga chu eiho jong eisem kit na diuva hi nasatah in Pathen a jong tao hitin, kilungkhat tah in pankhom dingin gel le hen. Ahi chu, tua jong i insung uva chu, kasei dinga chu, Kuki Thadou kiti ho na, i boina hi Zomi, Paite, Vaiphei ti ho a kiboi hi chu na. Hiche ho chu Pathen pang lou chu na, i kiboina ho hi. Hitabang chu i pailhah thei phat u le vang chu Pathen in eipanpi uvin tin na. Koiman einoise pon, i pu i pa te jong min noise lou pi chu u. Ana noise ngam lou pi chu u. Nisa lhum louna gam neite, ana tiuvin na i pu i pa te chu. Hiche ho bon, kilungtoh tah a ana dou. Ajo jo lou pa chu thil chom hile na. Adou ngam u chu. Tua hi hon, koi dou ngam diu, kitoh lou chu. Mi tato bep ma i um u hi chu na. Min anop phat le khat ahung ti la, khat ati la, i kithato uva, i kimatto uva, i kinelto uva. Kithato, kimatto, keu hilou va. WhatsApp lah dung le, ipi ipi ham khat na jong kidem i them u hi la na. I kitoh lou nau chu hiche a jong hi, i ga vet nai le kimu hi ta chu. Hichu mi noise i chan na diu ahi. Chule kho le veng. Hausat le, hausa ho hi, khomi ten jong hi atamjo hin, hausapu asei set le, hausapu chu hoitah a nilum a i dem a hile, me jong chu changpah me cha i neh jong le, ahsa me sang ana tui joi ti jong ana sei jiu chu na. Hausa jong chu kiphalou hinte. Kei chu hausa kaphai kati poi. Hausa jong chu kiphalou ahi. Kiletsahna i ti ding ham na. Mi lungsetna jong kilhasam deu ham. Kei chun Pathen in hausat kiti jong hi aman eipeh u hin, Pathen eipeh u hin, anop phat phat la lah mang thei hi. Apu pa khanga pat a hausa jong kium na chu na. Apu pa khanga pat a hausa jong chu Pathen in anop lou phat le alah mang peh a, tua i gam i chan u tamtah um hela na. Khang tamtah ina lo nau jong kilo thei lou chu. Pathen chun anop lou phat le alah mang thei ahi ti a chu. Pathen in hausat kiti chu mo eipohsah u hi, eipansah u hi, ama nop lou phat le eilah mang peh ding ahi ti hi, ka hausa chanpi ho koma jong kana sei ji ahi na. Kei chu atamjo chu hitabanga chu lunggel nei a, khomite ho jong lungset tah a, kilungset tah a pan lah khom diu kadei in. Chule, kei kho kasem dan themcha gasei leng na. Kho le veng hi eihon tuhin village authority iti uvin. Ken vang chu tuni chan gei in ka letterhead jong khu village authority kasun pon na. Village chief committee katin. Haosa committee ti dan a khu na. Haosa, eipa vai sei le haosa semang pachong ti ho a, ana kivaipoh ding ahi. Village Authority Act chu hile, mi akithat akiman khat um jongle kiliusah thei lou chu. Phal hilou chu, 500, 1000 khel jong kiliusah thei lou chu. A enga khu i vet a hile na. Eima custom a chu hile haosa ho chu nei le, athi amang um jongle, hita chu pichal kitan a na. Kichamna kibol thei chu. Hitabang khat chu i custom a chu i nei ahi in, hichun ken haosa committee tin kasem in. Haosa committee a khu kasem khu, jukham houin kai lou ti chu ken member a la ngai lou kahi. Member a kana pansah lou. Ajeh chu kei houin kai kai pan bon thudih a thu katan thei lou le. Hiche ho chun iti thu, mi chunga chu thudih atan diu ham ti a chu kapansah lou ahi na. Chule tulang hin chu numei jong apansah tan. Kei vang chu 2000 langa pat a chu numei jong kalah a chu. VCC haosa committee a chu na. Houbung lama lamkai, chairman, pastor ti ho jong kalah. Hiche chu khosung kapohsah na. Khosung in hiche ho chun houbung toh, VA haosa committee kideh kiti jong hi khosunga dinga chu, iti sei dia, kho khantou louna khat le, anop louna khat ahi na. Hiche kei chun vang chu, houbung lama lamkai ho chu, haosa committee a kalah ahi. Abang khat chun, houbung lam haosa committee a ilah le, houbung te chun, mission te chun, dan pa koi nom jeng u na. Hiche chu hilou ding ahi. Kati ahi. Houbung jong chu, khosung mi chu toh, kijat a, vaipoh khom ding na. Apha ding chu gel khom a hita chu pan khom ding. Youth langa jong kalan youth club jong kho ken member ho kho, khosung lamkai a kalah ahi. Mission, houbung lama lamkai ho member in kalah in na. Hiti chun thutan vaihom ding hi phat le. Mi kileusah aum jong le. Pastor ho chu maicham dan a salam kati tho lou hi. Maicham. Ama dinga avangphat thei dinga, avangse nu, avangse pa ham khat chu na, achonse pa, achonse nu jong chu. Aphat thei dinga chu, gan thisan khat akibolsah jong le. Ama dinga chu, avangphat thei dinga, maicham khat chu, pastor a kona chu, amaicham dan a kasempeh uva na. Hita chu kabol tuni chan geiya. Haosa hon, khosunga thil khat um le, salam sahsah. Ahilou le hiti ding ti ho chu, ken kachepi be pon na. Alou theilou a custom a, pel theilou ho vang chu akibol in na. Hiche tilou chu, ken chun kaleusah lou ahi na. Hitabanga chu kana bol a. Khosunga hung cheng ding ho jong hin. Ahung lut nu le, cha hung um jiu khu na. Cha hung um uva. Nahung pat le, Pathen in kataonau. Kho le veng, sempi dinga, nen sol hinte, tin kalah in na. Kasopi nai pen na kagel in, nang jong nasopi nai pen a neigel ding. Kathi ni kaman ni phat le, eidel masapen ding le, eiphong masapen ding, khomite insah inlang ihiuve. Kilungset tah a, naphung nachang, na insung mi napenpi ho chu ahile. Ola kanga eihung del ding ahi na. Naphung nachang le nasopi ho chu hepha tah in tina hilou. Acheng khom ahi jeh a chu na insah inlang chu. Kei chun gentheina, thina manna, kipana kato jongle, ka insah ka inlang chun eihung del masapen ding chu na. Chuti le kasopi nai pen chu. Kapenpi sanga jong nai jo chu, ka insah ka inlang chu. Hitabanga chu neigel in ti chu amaho koma appeal kana bol jin na. Amahon jong kipah tah in, henge eitipeh un na. Hitabanga chu kana sei ji a. Keiman khosunga hi peh ding imacha kanei poi. Nahung chen uva ahile, i umkhom uva ahile, hol thei hol tin, neh khom, neh thei neh u tin na. Pathen koma kana taona chu, khosunga hung lut jouse nangman lungmon lhamonna nangman pe in na. Lungmonga chen theina diuvin, nangman lungmonna. Keiho, mihem kipeh thei lungmon chu hilou a, nangma peh lungmonna chu anei theina diuvin ti hi hun seh a hi taona kakiman jiuvin na. Pathen niseh jong hile, tao pol ho kakoi uvin, taona mol jong kasem in, kho le veng nga hung cheng ho dinga hi na. Chule service bol ho jong hi hun seh a taona kanei uvin. Ei taopeh ho chun, haosa a dinga jong taona aman u. Houbung lamkai ho a dinga jong taona anei u na. Chule khovaipo ho a dinga jong taona. Pathen niseh le pung khat le, taokhomna kanei un na. Hiche chu taokhomna kana man jong kum 15 lhinna song jong kana phut tauvin na. Kum 15 na. Taona kana phudoh a kipat na. Hiche chu song jong kana phut uvin, tobanga chu. Taona lampang hi, hun seh a, iti seida, nampi taona atiu jongle, hitabanga chu, kimanpi na. Nampi a ding hi jongle, keiho hin, ahoubung sunga, akho sunga dinga chu na. Nampi a ding le, nam natong ho a dinga jong, hun seh a taona chu kana manpi jiuvin. Hitabang chun, kho le veng kapoi, kana bol in. Gam ahung cheng ding ho jong hi, eimi chu hile, eimite hi, iti seida, kicheng det tahtah theilou chu, kum ahung lhun le, kichao ding. Ahilou le, ilungleng kit. In pha lou pha sah ding tile, haosapan nop phat le inodoh ding ti lunggel khat inei u na. Kei chun vang chu, 2010 a kipat na chu kana sem a. Hita a khu a hi keima jong gam nei kahi, in mun nei kahi, ati thei na diuva chu. In mun jong hi plot na kahop man a. Achanom pan achoh dan a kabol a na. Achanom lou pa jong dinga jong kakoi a na. Achanom pa chun in pha lou pha asah ngam na ding le. Itiham khat vangset, koiset atoh a hijongle. Hiche in mun cha jong neilou, haosa gam a mo chen pa hin, pohdoh ding neilou pi chu la na. Hiche pa chu i lung huh ding khat. A in mun a chu atun jongle na. Aga tun thei jongle, alung huh theina khat aum chu la na. Hiche ho tabang a chu lungmong lhamong a in pha lou pha nasah ngam na diuvin, in mun nadei jongle. Ken kajoh mong hilou na. Amaho dinga chu lekha khat kabolpeh a. Ama man ding kabol a na. Chulouva hung cheng ding ho jong chu. Nang hi pachatna sangpen kape in na. Hitabang a kilung oi tah a, choh ngai poi. I gam ahi ti thei dinga nahung lut ni na. Kakipapi e, kana ti ji na. Ama jong chu kipah thei na. Hitabang a chu kho le veng chu kana bol ahi. Pathen lungsetna jal a chun, tuhin, in 100 le in 50 val tabang chu kahi tauvin na. Gal lai a chu, 150 val. Tila chu aban kasei pe leng. In khoteu hilang Tangkhul ho toh kiboi uva chu na. Hilai a chu in lhomcha kahiuvin. In le lou hung kihal hal phat na chu. Keiho kho a chu koima ahung lut jong um sam lou pi chu. Hijongle, khomite kakou khom a. Pembuh ding isah diu ahi kati uva na. Ami chu kakihop sah a na. Nahon pembuh khat nasah diu, khat in khat asah diu ti. In nga le in gup chu, in nga in gup, mi jong kitam lou ahin na. In nga in gup tabang chu kana sa in, kana sa uvin. Ahile kasah u le, a in lou kihal ding ho chu, jan khat hung geh ding jong phal. Hapta khat geh ding jong phal. Kaloi hon kisa ha ha kisa, acheng lou ding chu geisah pou te. Ni khat mai mai hung kichol doh ding jongle, igeisah diu ahi. Ahile, eiho hi ajam dinga, nanop joh ham katin, kahouse in na. Kei vang chu ajam in kanom poi, ami vailhun pa chu kanop ahi kana tin na. In kana sahpeh un. In ho chu ahung dim in. Adim jou a chu, lentol neocha khat na chu hall kasah kit na, adan dan a kasem kit, changpol kaset kit nu, in le lou hung kihal ding ho chu. Hita chu koima jong ahung lut chu hisam lou na. Akisah phat na chu, ahet uva hung lut un tin na. Jan khat di pa jong chu kana umsah un. Acheng den jong atam in tuchan hi, acheng den jong um in. Akho nungsem kit ding ahitai ti aum ahile. Kho le veng nungsem thei dinga i um u, i vangpha behseh nu, nachen lang damtah in chen kati a na. Amaho jong kasol kit. Kum 3 cheng lou, kum 5 cheng lou ding chu chensah lou ding ti ahi na. Kei vang chu hilou. Hiche chu, achen, anung chen kit thei jong chu, kakipapi in na. Pathen phattheibohna hi, i kho mang lou a um jong chu kati in. Hitabang a chu kana bol ji in. Athei dan dan a chu, namsung ngailutna jal a chu na. Bol thei pen chu. Tia chu kana bol le, mi ho hin, iti ti ham, i bol lou chan chan jong, i bol dan in eiga koi uvin na, i phat lam jong um kasa. I hilou na chan chan jong, i hi dan a eiga gel uvin na. Ei a dinga jong anom pon. Hijongle, thil khat, neocha khat iga bol chu, Pathen in lentah a eina koipeh jong ana hi khat in tin na. Hiche chu ken kho le veng, akham kham a kavetkol dan chu kaga sei ahi in na. Hithei hen lang hile, i haosat chanpi ho jousen jong, kho le veng, kei gam ahi, kei i gam ahi ti ding, khochaga ti ho jong chu sei ngai diu kagel pon na. Khochaga, min na khochaga jong ti phat jong le kalunghang ji in na. Ka khochaga nahi poi, ka khomi nahi na. Khosung mi nahi kati ahi. Khochaga a kigel ji uva chu alung u neo a na. um jong aum jin. Hiche jong hi khosaga ti vang chu ti da le hin pha kasa e. Adih mama jeng e na, Pu. Pathen a nakison na bangin, Pathen in jong phattheiboh na sangpen nape in. Khu, Joljem khu chu in 150 val ahi in na. Chu, Pathen phattheibohna ahi in. Eiho society kasei khel louna le, eiho society lah dinga jong khu alen loi na, alen pen loi hiding ahi tan na. Ahile, chule khu nomtah ahina bana, chulanga iti sei ding ham, kivaipohna jong kisuhsel le, chule, in kichoh nom mi jong akichoh jing ahilou le, kichoh lou ahile jong khoh lou jing ti tah, kivaipohna kisuhsahna na um teu hi akidang in na. Kei jong nasei a konin chen nunna lungthim ho jong aum in, viewers tamtah jong achen nom diu jong katahsan in. Chule khatvei beh vang hi ahithei ahile vang, hung chutlut diu jong na lunggel aum in. Kipa um mama jing in na, Pu. Pathen in mabana jong napuihoi jing hen lang, phatthei naboh jing hen lang na. Chule tu hin, khu thu isei tan, khu chungchang hi nasei be nom um nalai am, ahilou le, film langa ihung lut kit ding hitam? Khu thu a hi koi tabang, khu thu a kasei le, ajo le, Seikhel jong um khan te nati. Isei jeh a chu na. Iloi ipai khat jong chu, min houna khat jong ana nei thei na. Chujong chu houna anei na dinga jong kasei ahipoi na. Kei bol lang kaga sei thu bou hi na. Hithei hen lang hile. Pathen het vang chu chihna ahi na. Ama sapen a haosan Pathen het lou le vang chu upai umlou ahi. Hijeh chun, ipi pi hile, haosa ten Pathen kihe popo le, ti chu kadei be na ka phon ahi. Ibol ichoh jouse Pathen a na, apatna hi, akhatna hi Pathen ahi jing e na. Pathen lung ihet teng le aban bana hi lampi chu kihong jal jing ahi in na hi. Adih mama jing e na Pu. Ahile, tuin, khu langa chu hichan chun ana ngai hitin ahile, adang a hung kisei ta le. Nang gel dan a hi, vannoi leiset na hi koi ho hi min chi pen e nati am, akhatna ga sei dinga chu film tho ho ahi in na. Chule second na chu ahile sports langa lunglut ho, sports person ni tau te na. Ahile athumna ahile sathem ho. Chu thum lah a hi nang gel dan a hi koi ho hi min chi pen inte nati am, min chi pen e nati am? Film tho vang chu amin mi het pen chu hi deu dan in ka gel in. Ajeh chu, cinema kiti phat le na. I neo a pat na chu cinema hung kivet le kihe ta chu na. I hung let nunga chu vet ta hi jong le kihe he jeng ta chu na. Amin ho jong hi atam jo chu i neo lai na bai ha chu tu chan a kihe chu na. Hitabang chu ana hi in. Hijeh chun lasa them jong vang chu amin chi nai. Lasa them ho jong vang chu mipi ahi khat in na. Hiche hoi, hiche pen ti ding chu ga sei dinga chu cinema tho a kihi jeh chun na. Cinema tho lang pa chu, a kikhat lou le chun. A boi ding. Kei le kei ka ki-oimo thei ding ahi in na. Hijeh chun cinema tho lampang chu hin sport chu hile, sport lama lunglut lou hon het lou kit u chu na. Okay. Lunglut le lunglut lou le het chu hile cinema, i neo a. I neo a pat a hin vet ahi na. I teh nunga chu vet ta hi jong le kihe chu na. Lasa toh ahi na. I teni, first le second chu hi jeng khat in alah lou le khat na. Kei a kona chu hi ka sa jeng ahi. Eima lunggel i kidoh ahi na, boina asetna imacha um poi. Eima in ama chu sang pen ding ahi ti, i ti jong le, eima lunggel i kidoh ahi jeh chun na. Asetna khat cha um poi, kipa mama jeng in, nangma gel dan a hi Pu, film tho ho ahi in na. Ahile, tu, viewers lah jong hi tamtah jao ding, chule khangdong lah jong tampi tah actor, actress hung hi nom na, film langa hi kipe nom hi mi tamtah um ding ahi in. Ahile, amaho hi qualities ti le na, thepna lang hi tampi tah anei ngai u hin film actor, actress hina ding ahi. Ahivanga hi nang gel dan a hi thum jen, top thum jen kisei ta le na. Hiche qualities thum jen hi ipi pen pen hi nei u le, machal ding ahi nati am? Angaicha e nati am, actor, actress hina ding ahi? Angaicha chi ahi na, nei doh chu. Alou te le pai ding a um deh pon na. Jong le, ka deipi pen chu, ipi chu kibol jong le, thununna pa vang chu ngai ahi na. Thununna. Hichu i lamkai chunga kibol ding ahi na. Hitin um in, kijam in, ahilou le hitin um in ati jong le, hichu bol ding, hitin bol in, kap in, nui in, ahilou le hitin chom in ati jong le, hiche pa chu amasapen in ka la in na. Hichun, chule themna jong vang chu, themna bei a vang chu, hetna bei a vang chu kithei lou ahin na. Ajeh a ka sei tan. Themna chu tulai in, ibon in them taute tia chu ka lah jeh a chu na. Hiche chu ahi in. Hijeh chun ipi ipi hile, thununna a pat a chu, mi chu ahile, inkoteu Meitei ho chu hile, Lila a pat a hung kipan uva na. Hiche khu hall sunga khu ajil u khu na. Hiche a khu gajil pei talou le hen na. Kihetsah itin, itiham khat kithemsah ta le hen, hoiya chu kithem ta ding. Hiche pa chu hile thununna katina pa chu na. Hitabanga chu min gajilna ding muna jong chu gajil jeng ding na. Hiche pa chu poimo masapen in ka la in na. Hiche a kona chu igajil phat le mi hung them gam mu hi hin na. Athemsa jong vang chu Pathen thilgon a, asei themsa, asei them, asa them, Pathen in agonpeh, acting them jong um in na. Hiche chu le Pathen thilpeh ahitan, achom mong mong a apenpeh a na. Ana peh ahitan, talent ana peh ahi. Tua chu angai ding vang chu hile, kadei pipen vang chu thununna a chu um a na. Hiche a kona chu hile, kihung lolhing pen te ti chu. Adih e na, thusei ngai hi na hi nge, adih mama jeng e. Kipa um in na hepu. Ahile, nangma gel, nanga dinga hi na, Hollywood hita ta, Bollywood hita ta, koi pen khu nadei pen am chule, ipi jeh a nadei ham? Nahin seipeh diu ham, viewers ten jong het nom ding katahsan in. Hichu kasei di pen jong kahe, hichu chu na. Ahithei le, seida jong. Seida jong. Kasei di pen kahet lou. Nadei thei val, hoi thei val. Dem di jong chu kahet lou na. Ahoi poi ti di jong chu kasei, en kibol thei lou di hi a chu. Mi bol khat chu na. Ama chu ahoi pen e ti khat vang chu kinei na ve, ta hi jong le. Ahile chu nei seipeh ta. Ama hoi pen e nati chu, koi pen ham ahilou le. Amin nahei jong le, nakhoh lou, ahina pa na, nahet na hile ti le, khangdong tu, a viewers ho hihen lang koi jong le, kitilkhouna a kanei theina ding uva hi na, nei seipeh uva. Amin ho chu vang chu kahet lou chu, kahet lou jeh a chu na. Tua them kasah jeng chu abol hoi na. Kapachat mong mong kalungthim khat na chu kakipapi nan. Abulphut a kana pan a, hichan gei a aga bol ho hi na. Acting ho aga bol uva chule thil aga bol ho, asei ho, dialogue ho bang hi na. Iga gel a hile, kapachat mong mong. Lamkai ho jong kapachat chule, atho ho jong kapachat mong mong e. Chuchu, hiche pen hi ti vang chu kasei thei. Aboina um poi. Amin pha lou jong le kho poi na. Kipa mama jeng in, pu, ikihoulim nau, anop ma, anop lheh jeng in na. Hijong le phat ache toh kilhon in, chailou thei chu hi hen pon. Achaina a dinga hi pu nangin, youth te, khangdong te dinga hi thumop nanei nom um am, nanei ahile lungset tah a nei seipeh ding u ham? Thumop nanom. Khangdong te dinga kathumop nom chu hile, tu phat le achesa phat ho a na. Nahoi lekha themna hitauvin, lekha hon themna jat chom chom nanei u hitan. Keiho khang ti tale, kei khang masanga jong, hitabang inam sung uva kitolona um ho bang hi. Nahon, iti bol le, ana chesa chu ana chesa hitan na. Kitona hi um hen lang inam sung uva hi na. Itoh lam jouseu, film lang hita ata, sport lang hita ata na. Chule hou thu lam hita ata, chule society jat chom chom a CSO lang hita hen na. Hiche ho hi lama hi, ju le sa, chule khamna thei a bol lou a. Tun, civil organization hon jong, student organization ahi kahepoi, chief association kahepoi, Kuki Inpi lang kahepoi hijongle, hiche a pang ding ho vang chu khamna thei lampang hi ahithei chan a kibol dan in khangthah ho hin, tua hung khang ding ho hin, igam sung le inam sunga dinga hi chamna um a, mi ja i chan theina diuva pan hun la le ti vang chu ka deisah pen ahi. Adih. Kipa um mama jeng e, thugil tah na, apoimo tah na seipeh u hin Pu, kipa um mama jeng in, tuni chulai na hung lhun, na phat mantam tah te ho na hin suhlut a na hung hi, keihon pi ding, pi thei imacha jong ka nei hih uvin hinlah nangin thugil tamtah te ho, kihilna thei te ho ahin, ka makholum uva, ka machalpi ding te ho tamtah na seipeh u jeh uvin, na chunga kipa thu ka sei uvin na. Chule, pi ding chu ka nei hih uvin hinlah chi memento hi, lungset tah in nei sanpeh uvin lang. Chi ahin pudoh hi le, Pu Paolenthang Khongsai ama in na, ahin pudoh ahin, ama chunga jong avel in kipa thu i sei kit uvin. Chi hi, ipi ti sei ding ham, manlu tah in nei sanpeh uvo Pu. Ai, kipa um e. Kipa e. Hiche ho tabang memento jong neipeh diuva jong ka gel pon na. Hijongle nei ngailutna ho kidang ka sa in. Impact TV a pang ka chapa Khailun ahi in na. Aman jong nasatah in eigel khoh in. Ama jong Pathen phatthei boh in tin, i nam sung uva dinga kisonpi um tah khat jong ana hi in. Keima imacha hilou hijongleng na. Khankho na sutna jal uva, ken film neocha kana pat jeh a chu, hitabanga nin kou ahi in na. Eigeldoh da leu chun, ken jong ipi jong sei chom pong katin, gel pha jong nei chom pong katin, nei ga gel uva, i nam sunga kichoisanna na bol ho hi, adih in na, Impact TV ho, Kuki Channel a, Pu Khailun, aman jong hitabang chan geiya eiga koina chung hin, tohna lam jousea Pathen in phatthei boh hen lang na. Chule, hiche memento hung sempeh, Paolenthang Khongsai. Ama jong hi i nam sung uva dinga na. Kei jong eingailutna ho jouse, i nampi jouse ho ngailutna jal a, hiche hung bol ahi ti kamu in na, kakipah e. Kei jong kachan lou ding, kachan pa hi na, kakipah e ti chu kaga phondoh thei e o. Kipa um mama jingin a Pu. Chinu chung chuna chu tunia, eiteni hihen lang a, chule ahung, nahung kilhonpi ahung ho na. Dangnouna ding uva ahin potdoh a hintui ama jong, Kangpokpi hintui ahi in, ama chunga jong kipa thu isei uve na. Ikihoulimna u nop lheh in hijongle, tuhin, hichan chun ana chai ta hite na. Kipa um mama jingin, tuni viewers te hon, Hepu Jackie toh kihouna neina vetpi jiuvin nachung cheh uva kipa thu keima anchor Vahoi Changin kahin seiyin. Chule hintui anchor te ho ahin chule host ho dinga, dangnouna dinga ahin potdoh peh uva hintui Kangpokpi chunga jong kipa thu isei uvin. Chule viewers te ho jouse chunga kipa thu jong isei uvin. Akit teng jongle, kilungtoh tah a ipan uva, Impact TV Chipinthei Talk Show te ho hi ima sot, itosot jing theina ding uvin jong ikitem kit uvin ahi. Hichan chun, kahin chai, kipah e.